المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته تابعين وتابعين تابعين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Khususan abina wa ummina, sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Ustadzina fi syarq rahmat wal musannif kitab tafsir surah Yasin. Kemudian niatkan, hajatkan yang punya hajat masing-masing di dalam hati, silahkan diniatkan. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إلا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها عولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها كأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرج علينا صبرا ربنا إليك
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين اكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إلا هدنا إليك لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك أتيت فرعون وملاه زينة ومالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فدر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا إننا نخاف يفرض علينا أو أن يطغى رب زدني علما أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين ربي ما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي ونعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب انصرني على القوم المفسدين رب هب لي من الصالحين رب اغفر لي وهب لي ملك لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ وقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لي إنك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا نعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد نعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para jamaah yang dimuliakan Allah, tidak henti-hentinya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita nikmat luar biasa sampai saat ini, terutama nikmat yang paling besar, yaitu nikmat keimanan dan ketakwaan kepada Allah. Mudah-mudahan keimanan dan ketakwaan yang ada di dalam diri kita ini terus bertambah dan tertanam sampai akhir hayat kita nanti, sehingga kita semua selamat di dalam dunia ini, terlebih lagi selamat di akhirat nanti. Amin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Para jemaah yang dimuliakan Allah, kalau ada salah kita terakhir yaitu sampai pada ayat 11-12 surah Yasin. Ialah 12. Ada yang ingatkah? Jaginlah. Menggiring ja. Kita malam ini ayat ke-12 dalam surah Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta, sesungguhnya kami, kata Allah, menghidupkan yang mati. Sampai situ dulu. Sesungguhnya kami menghidupkan yang mati. Tafsirnya pertama, Allah menghidupkan kita setelah kita ini mati di alam dunia. Allah menghidupkan kita di dalam kubur, alam barzah, dan menghidupkan kita nanti di akhirat. Nah, ini yang dimaksud Allah menghidupkan. Jadi di dalam kubur itu kita hidup. Matinya itu mati di alam dunia. Begitu masuk di alam kubur, di alam dunia fisik kita mati, kerongkong, awak tubuh ini mati. Begitu masuk ke dalam kubur, itu dihidupkan Allah kembali. Ruh kita dihidupkan kembali. Nah, ini juga menjadi dalil, menjadi dasar bahwa orang di dalam kubur itu tidak mati, tetapi hidup. Oleh karena itu Nabi memerintahkan kepada kita, begitu lewat kubur ucapkan salam. Lewat kubur ucapkan salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Salam sejahtera wahai penghuni kubur. Atau ya ahlad diyar, di hadisnya begitu. Wa inna insyaallahu bikum lahikun, dan sesungguhnya kami dengan izin Allah sama kayak ikam juga kena mati. Nah, gitu. Kenapa Nabi memerintahkan kita memberikan salam kepada penghuni kubur? Karena tadi itu penghuni kubur itu hidup di dalam kuburnya. Kehidupannya masing-masing. Sama kayak kita di dunia nih, hidupnya pun masing-masing beda-beda. Di alam kubur kayak itu juga kehidupannya berbeda-beda. Ada yang nyaman, ada yang kesusahan. Yang nyaman kuburnya terasa sudah seperti surga, yang kesusahan terasa seperti neraka sudah. Nah, ini juga menjadi dalil bahwa ketika kita menghantarkan seorang jenazah ke dalam kubur, setelah dikubur lalu ditalkinkan tuh di atas kubur ditalkinkan, wahai Fulan bin Fulan, kena apabila datang dua orang malaikat bertanya kepadamu, siapa Tuhanmu, siapa nabimu, apa kitabmu, apa agamamu, dan lain-lainnya, maka jawablah, Allah Tuhanmu, Nabi Muhammad nabimu, Al-Quran kitabmu, Islam agamamu.
orang muslim saudaramu, nah, itu dan seterusnya. Nah, ini dalil talqin. Kita mengajarkan. Kenapa kita mengajarkan? Kita menyampaikan lagi karena mereka di dalam kubur tadi hidup. Memang ada sebagian saudara kita mengatakan ketika sudah meninggal dunia itu, meninggal mati, maaf Pak, melajari orang mati. Jarnya, maaf Pak, kita menalkinkan melajari orang mati. Inya to mati. Ujar inya. Padahal menurut ayat ini tadi tafsirnya Allah menghidupkan kita di dalam kubur. Bahkan Nabi memerintahkan lewat kubur ucapkan salam, berarti hidup orang di dalam kubur. Bahkan Allah juga memerintahkan dua orang malaikat yaitu Nukar dan Nakir bertanya kepada orang yang ada di dalam kubur. Seandainya mati, kada mungkin Allah mengutus dua orang malaikat. Maaf Pak, mengutus malaikat menakoni orang mati kan percuma. Locok, kan locok jaga bahasa kita. Nah, ini dalil pertama. Tafsir pertama dan menjadi dalil bagi kita untuk menalkin orang yang sudah meninggal dunia. Karena dihidupkan lagi setelah alam barzah, alam kubur, dihidupkan lagi di hari kiamat, hari kebangkitan, di halau padang mahsyar, hidup lagi. Nah, jadi Allah berkuasa mulai melahirkan kita ke alam dunia, mulai kita ini tidak ada, lahir ke alam dunia, meninggal, dihidupkan lagi dan seterusnya. Itu Allah kuasa. Di sini Allah juga ingin menunjukkan bahwa Allah itu memang sangat berkuasa menghidupkan dan mematikan kita. Nah, tafsir yang kedua, kalau tadi menghidupkan kita di alam kubur dan di akhirat. Tafsir yang kedua yaitu Allah menghidupkan hati yang mati. Nah, ini tafsirnya. Kita yang hidup di dunia ini punya hati semuaan. Tapi hati kita ini kada semuanya berfungsi, kada semuanya hidup. Mungkin bisa merasa hatinya, tapi yang dimaksud hati hidup itu yaitu merasakan kehadiran Allah di dalam kehidupan kita. Lalu karena merasa kehadiran Allah di dalam kehidupan, akhirnya lalu taat menjalankan apa yang diperintahkan. Dengan hidup hati tadi, jalan ibadah yang diperintahkan Allah dikerjakan, dijalankannya, ilmu yang ada diamalkannya dan seterusnya. Nah, Allah artinya juga tafsirnya di sini Allah mampu membolak-balikan hati kita. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atika. Wahai Tuhan yang maha membolak-balikan hati, bisa Allah matikan hati, bisa Allah hidupkan. Nah, tinggal kita nih harus berusaha selalu menghidupkan hati. Kayak HP itu. Kayak HP itu mun kada dicas mati. Suak baterainya. Mun kada dicas mati. Hati kayak itu juga. Bila kada dicas drop terus. Dibiarkan terus dengan perbuatan yang kada baik, dropnya. Nah, lalu dicas hati dengan apa? Baca Al-Qur'an, mendengarkan ilmu agama, hadir majelis ta'lim, sholawatan, dengarkan nasihat tuan guru. Itu cara menghidupkan hati, mences. Nangkai kita pengajian malam ini itu mences hati. Mendengar, lalu masuk ke otak berpikir, lalu sampai ke hati merasakan. Nah, itu mences perlahan-lahan, mences hati kita. Walaupun setelah keluar ini ya drop lagi umpamanya, kada apa-apa, yang penting ada usaha, sudah mences. Yang penting ada usaha. Nah, itu tafsir, dua tafsir.
inna nahnu nuhyil mauta. Kemudian wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dan kami, kata Allah, mencatat, menulis ma qaddamu, apa yang kamu kerjakan, wa atharahum, dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan. Apa yang mereka kerjakan dan bekas-bekas yang mereka tinggalkan itu dicatat. Yang kita kerjakan dan yang bekas-bekasnya itu, baik itu perbuatan amal soleh maupun amal yang tidak baik, itu dicatat semuaan, dicatat oleh Allah. Allah memerintahkan malaikatnya mencatat itu semua. Makanya ada malaikat apa yang mencatat amal baik, amal buruk, kiri kanan, itu tugasnya. Kita beramal soleh, catat. Amal buruk, catat. Ada bekas-bekas amal baik kita yang kita tinggalkan, dicatat juga. Lalu orang menirunya, yang pernah kita kerjakan ini baik, ditiru oleh orang, dicatat terus. Umpamanya kita bersedekah, lalu kita padahi orang, ayo bersedekah, kayak ini bersedekahnya, mengumpati orang nih, dapat kita pahala sedekah, dapat pahala orang yang meniru kita, dapat, dicatat. Karena berkat kita nih mencontohkan, yang lain mencontoh, itu dicatat terus, catat terus. Ya, amal jariyah disebut amal jariyah. Amal jariyah itu bekas-bekasnya itu dicatat semua, catat. Sebaliknya amal buruk kayak itu juga. Bila kita meninggalkan amalan buruk, mencontohkan sesuatu yang kada baik, lalu ditiru oleh orang, sebaliknya gitu juga. Nah, dicatat yang buruk-buruk. Memadahi yang kada baik, umpamanya memadahi lorong jalan yang kada bagus, orang umpat ke situ, nah kita sudah dapat dosa, orang yang menirunya berdosa, dosainya mengalir ke kita. Ada lagi orang mencontoh, nah terus dosa jariyah ngarannya. Kebalikan daripada sedekah jariyah, amal jariyah, ada dosa jariyah. Jadi hati-hati juga kita. Ada dosa jariyah itu. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Itu tafsir yang pertama. Tafsir yang kedua, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ini bekas-bekas yang ditinggalkan itu yaitu telapak kaki kita melangkah dari rumah ke masjid. Nah, ini tafsir yang kedua. Mulai dari rumah berjalan batis. Nah, itu bekas batis kita berjalan di tanah, dicatat kebaikan. Bahkan kata Nabi, maukah aku beritahukan sesuatu yang sangat baik, yaitu berangkat dari masjid, melangkahkan kaki atau berjalan kaki, satu langkah diangkat derajat, satu langkah menghapus dosa. Nanti dicatat. Amun bersepeda atau bermotor, bakas bannya yang dicatat. Hendak bagus lagi, motornya dihirit, pian berjalan. Nah, itu double pahalanya. Bakas bannya dicatat, bakas batis pian dicatat double. Hai jar orang, kenapa tuh sidin tuh bermotor dihirit? Rusakkah? Kada, bagus motor sidin, handap pelatnya masih traplek. Anyar berarti. Kempeskah? Kada juga, kencang japinanya. Habiskah minyak? Kada juga. Kenapa dihirit? Ya tadi hendak pahala banyak. Bakas ban ada, bakas batis ada. Karena bulik kayak itu juga. Kira-kira toh disambat orang apa kita? Stres ya. Biarang kada apa-apa. Inya kita itu bila sudah hubungan dengan Allah, tidak urusan dengan manusia. Ya kalau udah urusan lagi sudah. Jadi kita bila sudah connect langsung dengan Allah, tujuannya beribadah, mencari ridha Allah, mencari pahala, tidak urusan dengan manusia.
Manusia kada kawa mendekti kita. Biar disambat orang kegilaan menghirit motor, jaka ditunggangi pang menyiksa dua hidup. Kada ada urusan, kita urusannya dengan Allah. Silahkan, namun hendak mau kayak itu silahkan, dah apa. Cobakan bulik nih kita beramian, ayo behiritan kita motor. Nang paling jauh bang, banyak pahalanya. Kada apa-apa, karena urusan kita dengan Allah bukan dengan manusia. Begitu juga ibadah yang lain sama aja. Ke masjid bukan urusan dengan manusia, ke masjid urusan dengan Allah. Yang penting ke masjid hadir, sembahyang, selesai sudah, kerida urusan yang lain-lain. Nah, karena urusan kita dengan Allah. Itu wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Jadi bekas-bekas tafsir yang kedua tadi, bekas batis ke masjid. Karena dahulu asbabun nuzul ayat ini ada yang menyebutkan bahwa dahulu Nabi ketika hijrah dari Mekah ke Madinah, sebelum masuk kota Madinah, beliau membangun masjid pertama di Muharram Madinah, itu Masjid Quba. Masjid Quba sebelum membangun Masjid Nabawi. Jadi Masjid Quba yang dibangun jauh dari Madinah, di muka, di Muharram. Nah, oleh penduduk Madinah saat itu sedikit mengeluh. Jaka bahasa kita, aduh jauh nih ke masjid, masjidnya Masjid Quba jauh. Jaka di sini Madinahnya, di Muharram sana Masjid Quba-nya jauh berjalan. Lalu turunlah ayat ini, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Disampaikan oleh Nabi, Allah itu mencatat amal perbuatan kita dan bekas-bekas yang kita tinggalkan. Bekas penduduk Ansor yang ada di Madinah berjalan mulai Madinah ke Masjid Quba itu dicatat. Nah, dicatat kebaikan. Ini asbabun nuzul ayatnya. Jadi bekas-bekasnya itu. Amun kada bermotor, kada bersepeda, berjalan batis juga, spesial telapak batis. Hendak banyak lagi beting kawung, bisa juga. Banyak saja caranya. Telapak tangan ada bekasnya, telapak batis ada juga. Nah itu tambah kegilaan lagi disambat orang. Tapi kada urusan terserah mencari pahala. Kemudian sambungannya wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Nah, segala sesuatu yang kita kerjakan tadi, amal soleh tadi atau bekas-bekas yang kita tinggalkan tadi, dicatat, dirinci, dihitung dan tersimpan di Lauhul Mahfuz. Catatan amal kita nih. Yang tadi kita sembahyang ke masjid dicatat, bakas batis berjalannya dicatat, dirinci, dihitung. Hitungannya kada bakal salah, malaikat tepat. Berjalan nih, berapa langkah nih dicatat, tahu malaikat tercatatannya. Malaikat kada guring, catat. Hendak beundur kah lagi, bundur, catat juga. Bundur, catat. Hari ano, tanggal ano, sidin nih berjalan beundur, catat. Malaikat ada, disimpan di Lauhul Mahfuz catatannya. Bila kena hendak membukanya, kena nunggu kiamat hendak membukanya, nunggu kiamat. Nah, jadi catat, disimpan di Lauhul Mahfuz. Tidak hanya disimpan, tapi dirinci, serinci-rincinya, dihitung sedetail-detailnya. Nah, kena dibuka ketika hari perhitungan dibuka. Nah, jadi disimpan. Nah, kita itu setoran amal yang tadi, amal buat perbuatan kita tadi itu setoran tahunannya menurut riwayat malam nisfu Sa'ban. Nah, itu setoran tahunan. Malam nisfu Sa'ban tuh amal yang setahun kita kerjakan, malam nisfu Sa'ban disetor. Disetor tuh disimpan di Lauhul Mahfuz, dicatat. Kalau mingguannya setiap malam Jumat. Ini mingguan, setoran mingguannya amal baik kita. Direkap, direkap. Itu disimpan.
Jadi itu tafsir surah Yasin ayat ke-12. Nah, mudah-mudahan kita semua sehat, panjang umur, istiqomah beribadah kepada Allah, istiqomah menuntut ilmu agama Allah sampai akhir hayat kita nanti. Berkah ibadah kita, berkah ilmu yang kita dapatkan, Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, dan Allah masukkan kita semua ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun akhiri, mohon maaf kalau ada kesalahan kekurangan. Insyaallah minggu depan kita masuk ayat ke-13 surah Yasin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.